Nyob zoo na, hnub ib ces kuv kuj tau tso ib daim clip mus hais tias yog hais tias nej hais hais tias kuv zaj movie tshiab na yom, es plaub tug phab ej hauv nws yog leej twg na, yog hais tias leej twg thais thwj no ces kuv yuav muab plaub pob tshuaj plab me caij rau nws no na. Tab sis mas qhia rau nej paub hais tias muaj ob tug thais thwj lawm na. Nej puas xav paub hais tias yog leej twg no, ob tug thais thwj ntawd ces yog ob tug no ntawm no na. Neb kheev tso kuv daim clip ntawm no, neb xa ncaj qha tuaj rau kuv tom WhatsApp yog 98311892 es kuv yuav muab ob pob tshuaj plab me xa rau neb na, vim rau qhov tias neb thais thwj lawm, neb ob leeg thais thwj lawm na. Yeej Tseeb thiab Phij Thi nkawd yog phab ej nyob rau hauv kuv daim movie no, tab sis mas tshuav ob tug nej tseem thais tsis tau thwj na yom. Yog li ntawd pab tiv tam na, peb zaj movie tshiab tam sim no no ces lub npe hu hais tias Lub Luag Hauj Lwm na na, faaj nej tiv tam peb thiab. Yeej Tseeb thiab Phij Thi nkawd yog phab ej nyob rau hauv kuv zaj movie no na. Thov txim no na yom, kuj mej txhia nej kuj sau sau lwm tus ntau coob coob lub npe tuaj tab sis mas kuj yog hais tias tsis thwj na yom. Ces ob tug no ntawm no yog ob tug uas tau hab kuv ob pob tshuaj plab me mus lawm na. Neb sau ntawv tuaj rau kuv tus xov tooj yog 98311892, ho nej leej twg xav tau tshuaj yog thiab tshuaj plab me na yom, ces sau ntawv ncaj qha rau kuv tus xov tooj 98311892 thiab na. Kuv cov tshuaj yog thiab tshuaj plab me muaj phab xooj tas li os, tab sis mas kuv yuav tsis tshua khoom teb nej na yom. Yav nruab hnub na kuv yuav khoom teb nej rau yav hmo ntuj ntau dua vim rau qhov tias nruab hnub ces kuv pheej mus thaij movie ib hnub ib hnub lawm na. Peb zaj movie Lub Luag Hauj Lwm ces yuav tawm sai sai tom ntej no rau kuv tshooj YouTube yog tshooj ntawm no na. Leej twg xav tau tshuaj yog tshuaj plab me ces sau ntawv tuaj kiag na, ho Paj Zaub los ntawm no lawm na. Paj Zaub, hnub ib lawv hais tias koj noj tshuaj no koj txaus no koj puas xav noj ntxiv? Lawv hais tias koj noj no tab tom zoo no, yog tias koj me tshaj koj ces tsis zoo nkauj na. Tus no yog tus noj peb hnub rau nej saib, hnub ob hnub no nws hnav TLS kiag, ob hnub ib nws hnav npawb L mas twb tsis haum li koj, ob hnub no LS, ob hnub no hnav ris npawb S los nws ris yeej tseem loj qees li na, ob hnub ib nws hnav npawb L twb tsis haum nws na. Kuv lam zoo no nej pom tus tsis nws kuj zoo nkauj kawg. Ok, li ntawd xwb ob tug no nej nco ntsoov sau ntawv tuaj rau Gaib na. Ok, nws tus YouTube yog tus ntawm ni, nej pab mus caum nws thiab na. Peb ua ib daim neem movie poj laib rau hauv no thiab. Ok.